Halo sahabat, kembali lagi di konten yang unik dan menginspirasi untuk kalian semua. Ini adalah proses uji coba alat keselamatan di kapal. Lihat bagaimana tim melakukan pengujian alat keselamatan untuk memastikan keamanan penumpang dan keselamatan awak kapal, dari life jacket hingga skoci peralatan penyelamatan. Setiap alat diuji untuk memastikan fungsi dan kegunaan yang optimal. Dengan uji coba ini, penumpang dapat memahami jika terjadi hal-hal yang tidak diinginkan. Jangan lupa kasih like untuk mendapatkan informasi bermanfaat berikutnya.